bit of a barrel roll with the Murado. That's not going to be flipped back up without some help. Of course, for LG Divine, they have now taken first place for the Pick'em Challenge. Buriram, Fury, not quite as close as maybe they were. PCS2 APAC in terms of these challenge points. Of course, the date hasn't quite finalized yet. I could be wrong, Edge. You might know. I think it closes after tomorrow's game. I believe so. I think after Europe has finished their game for Sunday, it'll close up. So that'll be when you want to make your pick'ems and you can almost secure a top 3 placement. But obviously, you want that winning spot. So leaving it till the last second is probably the best way to go about it. Just don't forget about it. That's the only problem. Yeah, exactly right. Obviously, leave it to the last second. Or at the very least, if you're voting for APAC, you may as well just leave it until tomorrow night's results are done, and then you can vote. You'll still have a bit of time. So, obviously, right now, I'm not sure if I can actually recommend any votes, because at this point, it's only a 24-point gap from LG Divine to Buriram. But I would say the top 2 will be a very safe bet. The top 2 should be pretty safe here. The likes of Fury, they've done it before. They can probably do it again. But even still, at the moment, I put it as too close to calls for the pack, especially. Bryn knocked down by IQ 500. Hasn't quite been the day that Ferox would have liked. Last weekend, Bryn is going to be eliminated. Revived. And he's deaths actually very early on. Surprising. Only 5, but on Miramar, 8 minutes in on Edge. Edge. I think that's surprising. Typically, Miramar's the sort of map that you just see a bunch of knocks from a distance. Revives take place. Obviously, the fact that Divine wiped out is a large reason for that. It's still quite staggering. And it really just opens up the map now. As we see with 14 seconds to go, there's so much of this map still available that if you are like an Angel Alliance still in El Pozo, really not much of a big deal unless it, say, hard shifts out towards the east. Then, of course, you're going to have a bit of a rotation. But any of those teams in the center are going to be happy, going to be fine. And even with this circle shift now, there's still a lot of real estate available, a lot of areas available. It does make Crater less impactful. Klee's going to be knocked by Belmoth for Daytrade, finished by Norans. Daytrade on the board and another death to the tally. But water treatment sort of area is definitely going to be a factor. I'm not sure if we're going to get that Oasis finish, but around where Bay and LG Divine are located, really good positions, and Fury will make their way past Hacienda now. The odds of it going up to that Oasis area is pretty much slim to none at this point, I'd say. Especially once you get to that phase 4 and it's going to force away the rocks. Unless we have 2 really hard shifts, I just don't see it happening. But we do have our leader at the moment, LG Divine, sitting very, very pretty in the center. Around them, we have Division X and Hydra. So we do have the potential for a little bit of an upset here. LG Divine's compound isn't the best, but when you're getting fed, it doesn't matter where you are, really. So yeah, you just take that one on your stride. Pick'em challenge code on your screen. You're quick enough to get that one in. Best of luck. As teams continue their rotations here for phase 2 of Miramar, which is usually actually a bit quieter than Erangel. Obviously, we had the LG Divine wipe on the Magic Esport, but outside of that, we go back to normality now. A lot of teams already situated early on. This is going to be a good circle though for Buriram. They can get their edge of circle sweep style play at the moment intact around the water treatment area. I find that I would say Miramar is a harder map for that sort of play style compared to Erangel. A lot more open areas, a lot more open terrain. But they do have a decent compound out towards the east. In terms of where I think the action is going to take place, obviously towards the center here, LG Divine, they've actually had this position in one of the earlier Miramar matches, and they got completely fed onto this compound edge. From there, they went on and obviously won the game, which was surprising to me because the position that Bay are holding, I thought would actually be better because it's that higher ground elevation. In the end, somehow LG Divine came out with the win, though. Yeah, the problem with Bay's compound late game is that
teams can get in under your compound and sort of surround you and it makes it really difficult for you to actually get out of the compound. So that's the big advantage to playing on the low ground there, and it's really difficult as well to sort of run down a hill in the open. Where running up, you've got less threats if your back's already clear. So might be why it's a little bit favored there, but we've still got a little while until I think a lot of the fighting will break out here. And Purple Mood actually kind of prepared for if it goes north here, and I really, really hope it does. I'd love to see that circle. Yeah, it can still go north, at least for phase number 3. Purple Mood situated just south of Oasis. Day Trade actually up north of Oasis at the moment. A lot of teams already pretty much at their compounds, at their locations. Everyone's quite settled. Not a lot of movement, more so just Day Trade rotating up north around Oasis. Angel Alliance just on the edge of La Copperia. And 10 seconds away from phase number 3. You can see on the map now, everyone's pretty happy with their locations. Very aggressive split from Ferox. They've got Sweet Soul over on the top of Crater, just trying to get as much vision as possible. And they are going to be quite fortunate with this circle. It is away from Oasis. It's on top of Bay. LG Divine don't necessarily have to move. Buriram will have to continue sweeping the edge of the circle, but I don't know if they can hold east of this circle, though. They'll be on the wrong side of the road. They'll be open to the likes of LG Divine. It's going to be tricky for them, but they might have to rotate up to the north side, play to those rocks, and look to get kills on Purple Mood. Yeah, that might be the option for them there. Bay is actually sitting pretty here. Levi's looks like he is actually taking a bit of compound off Bay, taking the lower side of the shanties, as Levi's gets a kill onto 6X, rotating past their compounds, or from afar, I think, actually. So nice shots there from him, as From the Future is actually looking for a position as well. And it doesn't look like it's going to be going well, as Hydra Gaming has actually taken everything in the close vicinity to From the Future, but From the Future may just be going for this anyway. Zuzu's continued on, just trying to go past, trying to get around and come in from behind and pin to them, but it's Triple X from the front. Does get Mickey, was flashed for a short amount of time. Rabbit's done well, did get a knock, but there is Zuzu, who did well to come around the backside here and get that pincer onto the two members of Hydra Gaming. Had a 2-2 split with 2N Robo and Simon at the warehouses, and unfortunately for Rabbit and Mickey, they're going to be the unfortunate two that did get pushed. Sense from above, trying to get involved, trying to steal the kill. Not going to be successful though. Buriram though have actually held out to the east. They didn't go for that northern wrap. They're happy to just keep their current position, stay on the edge of the circle, see what happens for phase number 4. Obviously, for pretty much all of the teams that were out to the west, around to the south, they haven't really moved at all. In fact, there's been barely any teams moving. I dare say From the Future and Buriram are the only two teams that have really done much movement here for phase number 3. So again, another quiet circle here. 14.5 minutes into this match. We've got a minute until phase number 4, which is where I then expect everything to kick off. Yeah, I definitely think I will. As soon as some of these edge teams get forced in, like you'd look at this circle and you go, all right, well, this kind of has to come hard south, get out the big unplayable rocks. So Purple Mood should be forced down, Day Trade will be forced down. And then you've got a lot of teams fighting for edge positions on that southern side as well from the north and west. So there's going to be a lot of fighting. Buriram's put themselves in a position on these outside ridges, as we see now, to sort of scout in and look towards the likes of Hydra and LG Let's Divine. eat my dinner here. It might be their go time to push in, and Canaxi's got an Orm, so you get hit by that bad boy, you're getting breached for sure here. Purple Mood just found a knock earlier onto Veronica, then Rocky Jims will get the flush. That's up north. Circle goes south though, right on top of Battle Arena Elite. Division X in a good spot too. From the Future, their position that they pushed on before is in, so they will be able to get 118. Reap the benefits of those rewards here. Now, Buriram have been keeping an eye on them, talking about them out east. It might be difficult for them to get nice. Divine. For the most part, they've got Pi. Levi's just going to send it out. I don't know how Edie hasn't just run over Nordra so close. He's going to be knocked by Flood. Jun might be the one to steal the kill here. They're all just picking apart like vultures. It's actually Loki's who comes out on top for Bay, stealing Nordra. But I'll tell you what, Buriram have got 2 members in. Edie and Canaxi are in. Got Meow making the last
second dash over as well. If they can get all three into this sort of position, Buram is a team that can they do have to deal with the oncoming Simon and Duan. That's not the way though to make an entrance. Slow movement. Edie with the Grows are up close, and it's just fodder. He's going to spot him in the smoke. A double kill for Edie. Does get knocked though for his effort for pushing out and being aggressive. It's Nam-C from a distance who gets the knock. Cadaxi quickly with a smoke. Does have this little fence though to at least block any other incoming damage, as God Meow's also still struggling to get over. And Buram definitely sweating for it here in this match. Yeah, Buram getting a little bit gifted here as well with that 2 sets of 3 gear and the Orm and the Grozer. So they're sitting pretty at the moment in the way of armor, but we've got LG Divine, Jun on the push, looking to try and pick up anything onto Buram right now. They want their closest competitor out of the game as quick as possible so they can move any points they get further on into this game. Currently a 23-point gap between Buram and LG Divine. Painful Mood also have got their eyes, and this is, of course, Miramar in a nutshell. You stand on top of a ridge and suddenly 10 people can see you all at once, so you cannot be standing still at any moment, at any time. 1 minute and 20 seconds until phase 5. We probably haven't even seen the full effects of this phase 4 circle going south. Still a lot of teams that do have to make their way into better positions or even into the circle in general, like this Day Trade team who are just banged up and wounded at the moment. They've had a very rough PCS 3, and that pickup truck has seen better days. It's missing a tire. It's got 2 injured players. Belmoth has been knocked. Day Trade are just struggling into this circle. They're limping in. Yeah, and even where they pull up now is not a good spot at all. You've got Angel Alliance on the outskirts where you're needing to push in. You've got the likes of Division X on the high ground. Every second of the day. So it's not really looking very likely that Day Trade can make it into this next circle, but they're going to be trying. Maybe if they go down towards Unicorn Cyber, that might be their only avenue if they can take the fight against them and potentially pick that up. Angel Alliance will have to cross this road as well. Day Trade going to make it difficult for them. They've been quiet, Angel Alliance. Matt who was exceptional on day 1 has suddenly gone very, very cold. Evil Patrick, though, with a bit of help from Nan, we'll be able to get Lauren's eliminated. Poochills is gone too, and so is everyone from Day Trade Gaming down into the bottom 4 for a team that's usually competing in the top 6 or 7 positions for PCS throughout 2020. Certainly having a bit of a shocker so far. Hexagon will get the revive of the Gypsy Danger. We've seen phase 5 now, right on top of Victim Rise. Rain's in a good position for Ferox. Just needs the reinforcements from Monty and Sweet Salt. Ferox playing with the 3 this game as Angel Alliance will begin their trek over the road towards Division X Gaming. Evil Patrick leading the way. He's actually been able to make it over pretty safely, unscathed. Although I would imagine Division X know that he has pulled up close by as Triple X keeping his eyes on Unicorn in this warehouse. As the rest are from the future, will of course want to pick up a few kills here. Yeah, and it looks like their efforts to pick up some kills is kind of being set behind a little bit now as Purple Mood's starting to make their way up the hill as well. So in the future, not as safe as they would have liked. Shots come out towards Unicorn Cyber, but nothing to come of it just yet. Unicorn Cyber looking to get deep while they can. There's a big fight happening right now. You can see it in the kill feed. Sharper Esport versus LG Divine, and it's Sharper who are winning the battle. We do finally switch over to it now. Nam-C, the solo, and the Miramar streak has come to an end. Unless somehow Nam-C can hold on for the next 12 minutes or so as a solo. I don't even think he'll hold on for the next 30 seconds. Sharper Esports have done a tremendous job to beat out Levi's and Jun. 5 kills for LG Divine. So they are going to pick up 5 kill points, and it's a trend edge that we saw from PCS to APAC. Even in games that Divine don't do so well, they find kills. They get 5-6 points still to go into the back pocket. Cerberus are being aggressed by Fury. Nade is unfortunately not going to bounce any further from Waiki Kamukau. Isaki's going to be revived. Now over to Sevilla's point of view. God Meow just lands a headshot. Keeps him back for the time being. Nam-C underarm nade, full shot. He's not going to get anything from that.
In fact, he would have ended up blowing himself up anyway. That nade didn't even get over the crate. Now Cerberus, after getting the revive, they can push onto the compound of Fury. No kills yet for them. Nade might go too far and away. No? Yes? Hisaki's low. The Molotovs. No more nades now for Insight, but the Molotovs might do the trick here. Flood playing from inside this building. Might want to just dip out and actually have a bit better of a field of view. But then, of course, you take the risk for that. So Fury are basically just going to play defense and wait for Cerberus to push on in. Yeah, and they're doing a good job of it so far, picking up Basil, getting the back player out, but Sololzi gets Ronan in trade. Waikiki Mukau has 3 players very close and can't get out that window, luckily to do so now. But Fury needs to get their man up, needs to take this as a 4v3. Don't want to lose any players here because it'll definitely hinder your progress into the next coming zones. And yeah, this compound as well is in the next circle as well for phase number 6. We've seen it here. There is a lot of teams that you can't see on that minimap that are really far up north. There's probably about 6 teams, I reckon, not in this circle. It's going to get hectic over the next 5 or so minutes. Of course, starting here with Fury versus Cerberus. They can take their time. There's not so much of a rush in terms of the blue zone. Great dropping on top of Edie as he's driving by. Fury did get that revive, so they got 4 up right now. Here comes Fury Ram United, though. Edie from behind. They're walking into what is already a pretty significant ongoing battle. Edie's just going to get flushed, though, by Waikiki Mukau picking up that kill. God Meow, though, not deterred. Fury Ram had nowhere else to go, though. I think they might find themselves eliminated pretty quickly here. 3 kills down for Fury, 2 to Flood, 1 to Cal. They're still going to deal with Cerberus. God Meow ended up blowing out to Kamal. They're out in 11th. And unable to capitalize on LG Divine going out very early on here. So down to Fury, Sharper, Bay to do their own capitalization onto LG Divine and Buriram's early departure from this match. And I think Fury have had enough. It's go time. They're going to get on the front foot here. No more defense. Now they switch to offense. Ronan pushes on to Hisaki. Takes a lot of damage. Insight was going to go around the back anyway. Look for that retrade if he had lost the fight. He didn't. He did lose to Sololzi, though. Jumping out of that window is always going to be tough. Waikiki Mukau is on something right now, and they can get the revive onto Insight. Fury come out on top against Cerberus. A big fight to win, Edge. Not only do they get the compound, they stay alive in this game, but they can now capitalize on Buriram and LG. That was absolutely a must-win fight there for Fury. That allows them so much in this game. They've got the compound. If they can just get this into your top 3 placements with some more kills, they're going to be absolutely laughing. They're going to close the gap onto Buriram, make it a lot easier to catch up to Divine. We see from the future here, 1 player left remaining, putting up some numbers against Bay, but Bay gets eliminated in the 9th place. We're actually into our placement points. I didn't think we would a lot earlier, but Hexagon needs to do work and can't get anything done there as he's taken down from Long K. 2 kills stolen as well, by the way, for Fury there from across the circle. They're up to 8 kills now as they get Sweet Soul. 3 quick points acquired. This is turning into a massive game for Fury, looking for their second chicken dinner potentially as well. The fact that they're going to have 4 alive. The only other team with 4 up is Victim Rise, who have got a 2-2 split. Can you believe it? All the way now to this, 7th phase, and they're still holding a 2-2 split. Samoy, Chibaret are going to have to eventually make their way over to Gemboss and Kamals. I don't know how they're going to do that, though, in such open terrain. 4 kills for Angel Alliance, though. I've been banging on it all night. But if Miramar is their map, and they're showing it, and they're bringing it here for the team from the Philippines, they have definitely enjoyed Miramar more than Erangel. I would assume so, yes. And this circle as well, this actually really favors them because they can still play this high ground. I'm not sure how open it is to the lower comms, but we're going to see Fury looking like they're going to need to make a breach against the likes of Sharper. They're in the bang bus. They're ready to go. Oh, man. All the players are loading up. This is either going to be, this is just going to be straight mayhem here. Say it how it is, Edge. Straight mayhem indeed. They do drop down to a very small little bowl. It's actually a very large bowl, but the elevation is not so great. They have got 4 players up, not going for the immediate breach. I think this actually really highlights the difference between an Oceanic team and a team like, for example, LG Divine and Buriram. Those teams would have just breached to Sharper by now, as we saw from Buriram earlier. We've seen from LG Divine many times.
Fury, though, a little bit more conservative. They want to hold. They want more information. 呢就我有咪 more 喎， before 呢就 they 我 go 有 for, carry 喎。breach. Fortunately, if they do, and when they do, push on to Sharper Esport, Sharper Esport have only got 3 players up right now. Sonoi's got 4 of 6 kills, has been fragging out, but they are going to be at a disadvantage here, Sharper. They're the only team with 3. In fact, Victim Rise, Angel Alliance, and Fury all still with 4 players up here as the final 4 teams here for match 3 of 個 day 幫 3. 啊 zoom 出嚟啦， And 都係。 Angel Alliance have come to the fray here on Miramar like I thought they would. Victim Rise also doing well, keeping their place in the top 10. And that top 10 has started to form a bit of a gap from the teams in 11th and 12th and 13th as well. Yeah, what we'll be seeing from the likes of Fury here is, and it also, I'm not sure if Angel Alliance has got a vehicle, but is able to get a knockout on either one of these compounds. That'll be their Bye-bye. signal. They really don't have much to play with here, as the Flood actually gets a knock onto Nam on the opposite hill. But that's what they'll be trying to do. They'll try to go for that knock, and if they can get one, that's their go signal to make that breach. Problem is they can't really put any pressure onto Sharper Esport. A lot of it's just onto Angel Alliance right now. The smokes are out, and a lot of that's just going to obscure the vision of Sharper Esport more than anything. Throw most of it at the compound, a little bit at the start. Don't even worry about the middle of this field because you're just going to be driving through it anyway, really. Victim Rise, Angel Alliance, how much pressure are those two teams as well? 加視都近啊，喂。 onto Fury. This is a really well-played smoke, although the driving skills of Wang Kikamuka and the minibus certainly leaving some questions here. Kim Silver does have a nade, brought it back to the barrel though, takes a bit of damage. That would have been from the backside. Victim Rise or Angel Alliance, for instance, as well. But Fury have at least made it to some cover. Flood finds a knock. They're not inside of this next circle though. The blue is moving. They've got 50 seconds to basically deal with Sharper Esport, or at the very least, push in, make some room. You're going to have to fight it out. They can't hold this position forever. Flood though gets 2 kills against Angel Alliance. Fury are up onto a killing spree, and they're into the top 嚟追晒。 Yeah, this is absolutely perfect for Fury here. They've put themselves within 1 point of Buram now. This breach is kind of looking good for them as well. Sharper is very segregated in the compound while Fury's sorting out their loot here. But if they can separate the 2 players from the 1 player in the open building, then this will be a really good good breach for them. As I said it before, the disadvantage very much with Sharper Esports. To Noi, though, from that 嗱我係嗱你。 spell disaster for Fury, and Victim Rise are just getting set up here as well. They understand the situation too, and Victim Rise have got 4 up. They're kind of like the final boss. They can also, of course, still impact the current players. They've got the knockdown onto Kim Silver. Ronan does get caught, but he's going to be the aggressor. As well, if the retrade is required. White Kick Kamukau's there. He gets the knock, but it's Flood with a team knock as well. Kamal's in knocks Ronan, and all of a sudden Fury go from 4 standing to 2. Yeah, it's not looking good, especially with all this pressure that VTR's putting on now. VTR up close and personal. Insight goes to finish the fight against Sharper, but will get taken out. So it's all left up to 1 player now. Oh, wow. So fast. That's not the way that Fury would have liked to end the game. A great game nonetheless, but it's Victim Rise who come away with the chicken dinner. Anticlimactic a little bit towards the end, but well played from Victim Rise pretty much for the most of that game. They held a nice 2-2 split all the way till phase 7, really increasing their chances of getting that circle luck. Kamal's, Chibaret, 3 kills apiece. Well played to them, and I believe it is their first chicken dinner so far for PCS3 APAC. Indeed it is. That's going to, of course, bump them up the standings into the top 6. They are close to Bay, who are in 5th, only 3 points behind them. So a big game to be had for a lot of teams not named Buram and LG Divine. Yeah, it's nice to have another team getting a chicken dinner there, and it's nice to see VTR getting themselves from the middle of the pack and pushing themselves up towards that top 5. They're slowly closing the gap, because we saw in PCS2 they did have a pretty good finish towards the end as well. So yeah, if they can bring in that kind of level of play as well, that'd be nice to see. Fury pushing themselves into 2nd, equal points with Buram. So another solid game there, and we've again got 2 teams within very easy distance of Divine. Yeah, as we see the highlights here, it kind of kicked off the entire game with LG Divine. They didn't last very long though. In fact, well,
this compound for phase 5 ended up being the final compound by the end of it. When it was We're all said not and Mo. done. Started out with Bonnet. Tanoi, who got the majority of the members of LG Divine. This was a big fight that unfortunately we didn't really get to see. Although, fortunately, it's in the replay package, so you can see how it all played out. Tanoi being the star man there for Sharper Esport, who, for them, are still in 4th position. They got a nice 10-point gap over Bay, who are in 5th. They're looking pretty good. And I'd say the top 5 is starting to really become solidified. If you're not in the top 5 at this point, don't know who you can take out. Bay, Sharper, Buram, Fury, LG Divine. They've all got history here in PCS APAC throughout 2020. They've all been amongst the top end of the leaderboards many, many times. I don't know who is going to be able to dislodge them. But I guess the teams that are pushing to do that, Victim Rise, Cerberus, Magic Esports, have all shown good signs that maybe they might be able to get rid of the likes of Sharper or Bay. Don't think that top 3 will change, though, although, who knows, funny things can happen. Speaking of the top 3, though, you brought up the good point in terms of now having 2 teams close to LG Divine. 23 points, considering Fury and Buram both tied on 95. LG Divine on 118. It was an LG's game. Obviously, the streak broken from 5 games. They have won 4 in Miramar, but they don't win this one. They did pick up 5 kills, though, and I kind of wanted to bring it up in the game. I touched on it briefly, but a lot was happening. That's been the staple for them throughout 2020. In the games that they don't win, they don't get high placement finishes, Edge, they still go and find 5 or 6 points somewhere. Yeah, it's really been the story of their team is if you're not winning, you're getting 5 points and then dipping out. But, don't win. you know, I think especially now just looking at how competitive Fury and Buram are really being at the moment, I think it's really time that's kind of not going to cut it. You need to be getting some placement points with that as well. I mean, I definitely feel what you're saying here, and I think actually it was Alphish Guy who alluded to it last weekend that once this Miramar train does come to a bit of a halt, which obviously they weren't going to win, they weren't going to go undefeated on Miramar. It was not going to happen. So at some point they were going to slow down. Is what else is there? What else is left in the tank? How are they going to go on Erangel? Is that going to sort of even it out? Look, I'll say this though, if they're going to continue to have their best games, which is 15, 16 points, and mix that with their worst games being 6 points, typically history says they're going to go on and win. So it's a matter of if those 5 or 6 point games becomes too common, which going back to PCS2 APAC, that's exactly what happened. They had way too many in a row where they got like 3, 4, 5 games where they were only getting those 4, 5, or 6 kills, and they weren't having those massive monster wins that they had at the start of PCS2 APAC, and now in this case that they had at the start of PCS3 APAC. Here is match number 3 so far for tonight. We've got, of course, one more game to go. Fury, Victim Rise, both sharing the spoils from this match, 16 points apiece. Sharper Esport as well with 14, and for Division X Gaming, a bit of a reprieve because they were starting to slump down the standings. Nice 12 points there. Yeah, they've had a pretty solid Miramar overall. Division X is kind of a team that I feel like they can, but at the same time, will they? They're a little bit inconsistent for my liking, but I think they definitely have that potential to push themselves up there. They are sitting in that 9th place as we see right now. So, and still, they're 5 points from 6th. It's not far at all. It doesn't take too much, and I think we've seen their Miramar kind of being a little inconsistent as well. You can see there on the total leaderboard, in terms of kills, nothing really separating the top 4, 62, 62, 60, and 60. A substantial drop-off after that. In terms of the placement points, though, it is very, very tight from 2nd to 8th. Obviously, LG Divine have got a lot of placement points due to their 5 wins. And the other one, of course, is winning. Chicken Dinners. Of the top 7, 6 have got a win. And Sharper Esports, the only team yet to find a win in that top 7. And no team has found a win outside of the top 7. So winning, very much important here in this APAC lobby. It is, and a team who really shows that from PCS2 is Fury, because they didn't get a win last time, and potentially that's what they needed to bring home the tournament. Potentially that was the difference in the end for Fury. Well, of course, they're looking for redemption. They've been able to get that point gap down, 23 points, alongside Buram United chasing LG Divine. One more game to go tonight. Go to a break. When we come back, it's Miramar once again.
보여줘. 근데 좀 BIU가 chicken 보여. Iya. BIU yang con. Well, can you believe it? We are already down to just our final game of the night. It's gone pretty quick here for day 3 of PCS3 APAC. Of course, Miramar to come, and then we do it all over again tomorrow for then our next 4 games. But Edge, regardless, this is going to be the halfway mark. Now, after this match has been played out, we're going to know a lot more about potentially what the second half of the season is going to look like. Yeah, and it's looking like a little bit of a repeat of last PCS. I'm not going to lie, but, you know, it could get a little bit more spicy. Who knows? We could have Bururam pick up 5 wins in a row or something ridiculous like that. You know, PUBG is one of those games that every game, it's different. You can't tell. So, yeah, I'm looking forward to it. Well, the one thing we can tell is that it's going to be essentially like a 3-way battle right to the end here for PCS3 APAC. Fury, Bururam throughout 2020, both teams have felt like they've missed out on one, that they probably should have had a PCS victory under their belt. For LG Divine, of course, winners for PCS2 APAC. They're looking to be the first team to win 2 PCS events. I think the other team being Sonics, potentially also this season of PCS in North America, look like they will be able to do that feat as well. But as you mentioned, very much looking like PCS2, and in this case, it's the gap has already shrunk. Not only was the gap not as big, but it's already shrunk just as quickly. 23 points now. That's it. That's all. That's not much. If LG Divine bow out early here and either Bururam or Fury have a monster game, there could essentially be no gap between first and second when it's all said and done tonight. The damage, so from the match 11 that we just saw, Nangon big for Angel Alliance, representing the Philippines. Massive game from them. They looked amazing once again on what is essentially their home soil of Miramar. This is where they do their best work. Maximus, no surprise, sharper, involved all the way towards the end. Sophia continues what has been a tremendous personal PCS3 event for him, and Flood leading the way for Fury. Long K for Division X in that match. Nice spread to see 5 different teams in terms of the damage for top 5. Yeah, it's a nice change of pace. It's nice to have a little bit of variety, and it's nice to see, you know, some players that we might not normally see up there, like from Angel Alliance. You don't really regularly see them up there, but obviously Miramar's been their map so far, so they're really putting it to them. They certainly are. Look, there are still a few other teams that can put it to LG Divine and Bururam and Fury. Sharper Esport, by no means are they out of it. They are only on 81 points, which is 14 points behind second and third, so they're still very much a team to keep an eye on. Then you got Battle Arena Elites, and we know how quickly that a team like that can get points. We saw it
in PCS2. We've seen it with this iteration, of course, without Flood and now with Jukesy. Outside of that, though, outside of those two teams, I do start to feel like the pack drops off a little bit. I would certainly still give Cerberus every chance, even though they're in 7th position at the moment. Magic have started to drop a little bit. Division X, of course, we've spoken about there. Their fortunes have really, unfortunately, turned in the wrong direction. They've dropped too, and that's basically it. I mean, you could look at Victim Rise as well. They obviously just won the last game, but notably not a team that's usually competing in the top 3. Yeah, that's right. Back to like the likes of Cerberus, they really haven't had that sort of good game since their win in round 8 last week, and you know they've only got, what's that, 2 kills tonight and a couple of placement points. So tonight has been incredibly rough for them, and it's not what I expected from them at all. No, certainly not. As we head into our final match of the night, the halfway mark for PCS3 APAC, 12 out of 24 matches from this point on, where we go into the second half of the season. LG Divine, though, still ranking points on Miramar, 70. Ridiculous. Next best is Sharper, Division X, and BTR in the 40s. Fury not too far behind on 35. They've obviously done the brunt of their work more so on Erangel, so it was actually very positive for them to have a big performance on Miramar, which ironically used to be considered their best map in the past many months, and at this point many years ago. Yeah, that's right. It seems like forever ago where Miramar was considered their sort of best map, and it's only just now that they're coming back into form. So it's definitely nice to see. It looks like we're having a little bit of a hot drop here on Los Leones between Fury and Purple Mood, which is quite unusual, and I'm not sure that Fury will be all for this, as I believe it's Flood picks up an M16 and is looking for the player who's dropped in town. Los Leones, though, as a city, is quite large. Ooh, and that's if you are going to have 2 teams dropping here, you can split up. It's probably the hardest city to actually hop a team specifically. Usually you would, if you're actively seeking to hurt a team's chances, that does loot there. It's more so cutting off rotations and trying to catch them as they come out. I think at this point, Fury will just end up looting. Purple Mood will loot on the opposite side of Los Leones. I don't think really anything will come from this unless it's an accident. I don't think either Fury or Purple Mood will go hunting one another. No, I don't think so. And for the likes of Purple Mood, I really don't think it's worth it trying to do anything to Fury here, because they're one of the teams. You know, if you're hot dropping someone, you're not hot dropping Fury, you're not hot dropping Biram or Divine. You know, they're just way too strong in their team fights and team coordination. You just don't want to go down that road. Here in settings for Flood from Fury. Nice little display to see sort of what the pros at home like to use. We do have, of course, our phase 1 circle. Not sure if it's actually been brought up on the screen, but it's right on top of Los Leones. So it hasn't really gone far. And for Fury, Purple Mood, they are center of this phase 1 circle. Very southern. Close out this night. Victim Rise. Certainly still amongst the top 5, top 6. They're only 3 points behind Bay. Obviously picking up their first win of the tournament in the previous match 11. They'll be looking to go for back-to-back chicken dinners if they're going to close off the night in great fashion. Team, though, that I think off the back of PCS2 and also now what we've seen in PCS3 has become a staple here for the APAC region edge, where they're a team expected to be in the top 10. Yeah, that's right. I think that they're having like really good performances. They were kind of a dark horse going into PCS2, but throughout PCS2, they've shown us that they're definitely worthy of having a spot here, and then PCS3 is no different. They're only just going to improve the more that they get to compete in these leagues. Bye-bye. Hold on a second. Comes up against not MC good. and gets The the MC goes first down mistake. so easily there. You just cannot believe it. It's happened again for LG Divine, where they're going to be down a player early on. They can turn things around, I guess, with 3.
But J-End at this point, the best play is to just leave. There's no point pushing into that compound. Get out while you can. Very unfortunate considering that Kim Siver was actually the only one there. And if Kim Siver doesn't get that initial knock, he probably gets overwhelmed and loses out to the 2 versus 1. So LG Divine do have to be careful from here on out for the remainder of this match. The 3 remaining members are all inside of this phase 1 circle, so should be able to find a good spot, and that's probably the plan now. Find a good spot, bunker down, and hope for some circle luck. Yeah, Divine did originally have a really nice spot where they've decided to regroup now, but I think they just got a little bit too greedy. They wanted a little bit more space than they should have really gone for, and it cost them a player. So not the greatest spot, but had NAMC been able to delay for a couple of seconds longer, I think J-End would have been able to trade that knock there. Really decent kill proportions there from our top 4 teams. I think you definitely don't want to have, I would say actually, I don't think you would want anything over 35%. I think the reliance there on Edie, 37%. Not necessarily saying that there is a reliance on Edie, but you're getting to that point where, you know, he's very close to getting 40% of your kills. That's a bit much. I think the 30% mark for your kill leader is exactly where you want it to be. You have your essentially your 3 damage dealers, and then you got your support that's going to typically be the last 15 to 17% or so. Fury, though, have got some company. Is their neighbors across the sea, mistake. Malaysia, Singapore. Insight just spotting Loki's there on the cliff. Not going to engage on this, though, obviously by himself. The other 3 members of Fury not really close, but when you get an opportunity like that, you got to take it, and he does. Unfortunately for Loki's. That was as clean as they come for Insight there. The body shot, headshot, clean up with the barrel. Just lovely. The time to kill on the barrel's absolutely incredible, even after the nerf. So Insight really putting that to work, getting a nice point above Buriram now, closing the gap between Divine just a little bit, but every point matters. Well, that's the damage proportion. I think those numbers are really good. In fact, pretty much 30, 30, 29, and 30, and that's probably what you want. Sharper, though, the one's actually leading the way in terms of damage, despite the fact that of the top 4 teams, they are the lowest in terms of total points. So obviously conversion obviously hasn't been too strong of a part. Although actually they're up 60 kills, so conversion has been fine. It's more so placement points for Sharper Esport that has been a detriment so far. Kim Siver obviously found that early kill. LG Divine, 22 points is now the gap between them and Fury, and throughout the rest of this game, that could be the case of seeing that gap dwindle down if Fury can make hay while the sun shines, and the same can be said for Buriram as well. It's all about capitalization, and that's another factor, you know, when we talk about the parallels to PCS2. In PCS2, LG Divine wouldn't have such a strong game. Only 4 points. Buriram unable to capitalize constantly. It just was a trend that continued over and over again, where they couldn't actually punish LG Divine, and they couldn't get points. Well, Fury and Buriram didn't really get much either. Yeah, and it seems to be the complete opposite at the moment. When Divine sort of loses out a little bit early, you either got Fury or Buriram who are actually the ones to capitalize, and we've seen it multiple times. Like for the previous game, Fury alive to that late game. Buriram wasn't so lucky, but they've had other games where they've made it a lot further than Divine. Gaming with the long rotation all the way out to the sea, past the Twin Islands. They'll make their way in probably around Porto Paraíso. You would think maybe if they want to go earlier, it'll be close by to Buriram. Most likely the docks of Porto will be the destination for Division X Gaming, currently in 9th position. Should be able to hold on, and they definitely will hold on to a top 10 place by the halfway mark. Angel Alliance is creeping close to the west side of Los Leones to Ronan. Bit of a split right now with Fury. Cal further north. Insight has made his way down from the cliffs where he got the kill onto Loki's. Head into phase number 2 very, very shortly.
And it goes really far down to the south. Ooh. Porto Paraíso. No more Los Leones. That's out. That's completely gone. La Bendita, Picado, Impala, and Los Leones all out. 4 cities out of the 5 that were in this circle have been eliminated. And there's not too many teams down there, but what a feed for Ferox here. This could be the way to end their night in style. It's been a rough night. We've got the Sweet Soul interview coming up later on tonight. He's on the move. So is Monty to group back up with Bryn and Rain. Great spot for Ferox. Everyone else, though, it's going to be heavy rotations for this circle. Yeah, if Ferox picks up at least 10 points here, they can put themselves in that, 11th position area. And, you know, from there, it's not too far to grind your way up into top 6, all the way to top 5. It's so close. So if Ferox can have even a decent game here, they can really propel themselves up the leaderboard. Now, Purple Mood, Sharper Esport already around close to their vicinity. It's not going to be easy. Finding kills still going to be quite difficult. I think from this, they've got a nice split, occupying most of the compounds there. As Flood going to get chopped off here. Got a buggy just across the road as Insight will make the move for Fury. Do have to get a move on, I guess, kind of early on here because there's not much land. There's quite a few buildings, such as the nature of Miramar, but not much land in play. A lot of water, which is obviously not a common occurrence on Miramar. Gibberit and Samoy making the dash on motorcycle. Can't wait for the dirt bikes to come in, Edge, hopefully. I'm very excited for the dirt bikes. Yeah. Oh, although Samoy and Gibberit might not be. Yeah, Blocked pretty quickly by Rocky Gyms. And just moments of Purple Mood, who have just quietly had a very, very good night. No me libro. No me escucho en chameli. Good try. Me mum dollar. Miramar. Oh, well, me mum could I. Chop, you body here. Good join to Tameli. Cara que yeah. Javi. Mas ora pani así. No, I'm good join so. Cara que te bueno pues chameli. Bien, escucho en cham. Yo ran Jay ni lo ai hoa. ရေပုံကြီးနဲ့ကျွမ်းအောင်လုပ်ရေပုံကြီးဆိုတာ KD လည်းကြာကုန်စုပ်ပြကောင်းကောင်းပြည့်ရေပုံကြီးဟုတ်တယ်ဘာကြောင့်ပိတ်တာလဲကျွန်တော်ကစားတော့မလို့ bro အေးကျွန်တော်ကစားဒီ900လောက်ရှိ先點咧喏，這邊個土灶係，加啦冇做抽射嚟先，人家人哋槍飛嚟啦，人哋票嚟。
ရောက်ပါမယ်ရောက်တော့ပါနော် Sao là vậy? Thế được ra. ဒီတတ်တော့ရောက်ပြည့်မှာတိတ်စိတ်ထားပြည့်အာတိတမရှိ bà bên này ý kiến rồi này giáo viên nè hả ငိုနေတာဟိုမှာ pizza thì đồ ấy làm mà bên đấy Cô đi lắm đi rồi. nó đó sinh nhau mà nó đó là câu hả Và đau lúc chỉ là rồi. Chứ thôi video đang sao ho mà. မဟုတ်လေ bro ဟိုတကယ်အမှန်ကန်ဘယ်လိုပြောမလဲဒီ PC ဆော့နေတဲ့လူတွေကြတော့ stream လို့ရှင်ကြည့်ကြည့်လိုက် viewer လေးတွေတနာစရာလေ Mà này 찾았나 봐. ဒီဘာရမဆောက်ဘူးလို့ပြော ဟောတူးမှာဆိုရင်ကွာ bro 1.2k ရတယ်မကြောက် ဆိုတော့ဆရာလေးကိုရီးယားဗလာလေး တော့တိတ်ရအောင် bro အပေါ်ကောင် အုတ်ထုတ်ယူပြရစေမ ထိုင်ကွာပဲပဲထိုင်ပြီကွာ တိတ်ရှင်တိတ်လို့ရတယ် ရပြီတော့ let's go ဒီရ ဒီမှာကွန်တစ်ချောင်းရှိရဒီမှာ ရယူကောက်ပြီလေ okay let's go တော့တိတ်ရအောင် နော် best level 1မရှိ အဲ့ဒါတစ်လုံးလောက်ရှာလိုက်အောင်ဟိုကြမှာပက်ရှယ်ပဲဘယ်တော့မရ ဒီ လဲ အောက်ကနေဒီကွန်ပေါင်းရောက်သွားရင်နော် ပြရရ နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ပိုင်းမှာ တွေ့နေပြီလား ညာဘက်ထိတ်ဆုံးကွန်ပေါင်း တွေ့တယ်ပြန်လာပြီ ဒီထိပ်ဘက်ကိုဆင်းလာလား နှစ်ကောင်နော်နှစ်ကောင် อืม အောင်ပဲတွေ့တယ် တစ်ကောင်အပေါ်တက်သွားတယ် ဒီကောင်ရဲ့ကြည့်ရ တစ်ကောင်ရှိတယ် ဘာတက်လိုက်ဘာတော့တွေ့နေသေးတယ်လိုက် ဟုတ်လား ပြန်ပြီးကြည့်ရ ဘော်ရီပြည့်နေတယ်ဘာတွေလုံနေကြတာလဲလို့ပြောတာမသိဘူးဗျာပွဲမလို့ပါခဏ PCS ပွဲ ဒီကွိုင်းလေးရှိရင်မိုက် ဘယ်တော့ရမသိနော် ဒီအောက်ကိုတော့မှာတစ်ကောင်အပေါ်ကိုတော့မှာတစ်ကောင် ကြားရအောင်ရှူဝိုင်းတယ် ကျွန်တော်ရှိမှာနေဒါကြီးမပြေးနဲ့ ရ
ကျွန်တော်ပြင်နေလားမို့အနောက်မှာဟာလူကကြောင်းနေကျွန်တော်ပြင်နေတာကိုပြတော့ပြင်မှတော့မသိဘူး what the fuck တေးသွားဦးတယ်ကွာ Thế mà lao rồi. ဟုတ်တယ် ဘိုးဘက်အရှိဆုံးကန်တယ်မှာ ရှေ့ကိုတကောင်လာခဲ့လို့ပဲ အော်ရေကန်ပြီ bro ကျွန်တော် Có program nào là phải. Đi biết này. မရှိဘူးနော် အရှိဆုံးကန်တယ်မှာ Đây đây. ဒီဘက်ဒီကွိုင်း Rồi. Cái này mà làm. ဟိုကျွန် အရှိ တော် ဆုံးကန်တယ် အနောက်ဘက်မှာတကောင်တွေ့လိမ့်မယ်ကွန်တိန်နာ ကိုနေနာဖက်သွားပြီတယ် Thế lèo này nè mà. Ê. Nào này có đấy. ကုန်းအောင်မှာကုန်းအောင် ဟိုဒီဘက်ရောက်လာအေးတစ်တော့ဘာလုပ်တာလဲဟာ Đi nè nó. Ông vào nó. Wow, có lắm. Rồi, chơi quá. အာအာ Vào đây này. ဖြစ်နေတာ ဘိုးဘက်ချန်ရောက်သွား ဖြစ်နေတာကျွန်တော်က အေး KD ကြပြီကွာ sorry ဗျာ Lấy gì bên mẹ nào. အဲကြောက်ဖတ်စစ်ခွန်လည်းလိမ့်တော့ပြေပါရှိတာမင်းရှိရ ဖတ်စစ်လို့ပြောနော် Được rồi, được. Trong đâu mà chỉ được. ရဒီမှာလိုက်လိုက်ပတ်ပြန်လဲအောင်ကွာကျေးဇူးပါရိုက်အဒီနေဝင်တော့နော်ကတ်ပွင့်လာတယ်ပြောတာဘူး MG3 နဲ့တော့ကောင်းရှိရဒါပြီးရင်ကျွန်တော် file ပြန်စစ်တယ်ကြည့်ရ file တစ်ခုပြောင်းနေတယ်ပါဖြစ်သွားတာ ဒီထက်မှာ flash hider ပဲရှိ brain killer ရှိ တခါတလေဖြစ်ပါတယ်တစ်ချက် ဘယ်နှစ်ချက်တောင်ဖြစ်တော့တာမအောက်တော့ရှိရနော်နှစ်ခါတော့ဖြစ်တာဟိုကောင်ကျွန်တော်ပြစ်တာအတုံးကြတော့ဟောက်ကောင်အဲ့ကောင်မောအဲ့ကောင်မော မလို့ အဲ့ကောင်မောဟမ်
这都这他 best ကမရှိဘူးကွာအောင်ပါလိုက်တာအပေါ်ပဲတက်မှာအနောက်လမ်းပတ်ရအောင်လားကုန်းပေါ်ရမတက်ကျွန်တော် မက်ကြီးတဲ့စားတော့ကြပါမက်ကြီးကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲတိတ်ရှေ့မှာအဲ့တော့လာလူလားမသိဘူးနော်ခုံတာ ဝိုင်းပြလိုက်ပြီ လိန်ရင်လားမသိဘူးကျွန်တော်ဟို ဒီဝိုင်း လိန်ရင်နေမှာပါဆိုဘုံမှာရှေ့မှာ တက်ကောင်းတော့ဒီဘက်ကတော့ထောက်မလား ကိုရနော်ပြီဒီကောင်လည်းထိပါလေဒီကောင်လည်းထိပါတယ် အဲ့ကောင်လည်းတော့ထားတယ်သူတို့လည်းကနေလောက်ပြီး ဘတ်ကဆုပ်ပြတ်တတ်ရိုက်ကွာ အမောရောက်လာပြီမင်းဝင်တယ်ပြန်ရတယ် ဒီဝိုင်းလိုက်ကောင် 这个地位，这个建议，咦， ဒီဝိုင်းလာ 嗯，best，မရှိဘူး，best က有食位，ဒီကောက်ချင်မှရှိတော့မရှိဘူးဒီကောက်ချင်မှလည်း တောင်းတယ် အောက်တဆင်းမလား ဖေးတောင်းတယ်ခုနှစ်ကောင်ပဲကျန်တော့ငါးကောင်ပဲကျန်တော့လားကျွန်တော်ဖေးတောင်းနေတော့ ရှိမှာ ငါလည်းအောက်ကနေပတ်စင်လား အဲ့ဒါအရှိမှာပဲနေပါသွားရအောင် ဟုတ်တယ်တောင်းတော့မှာပဲ တောင်ကြော်လေးမှာပဲတောင်ကြော်ရောက်လာရောက်ချွေးတူလား တက်တာတက်တာဟောရပြီလာပါဟုတ်ဘူး bro ဝိုင်းမဲကျန်တော့လား ငဲဟုတ်တယ်ပဲဘယ်ဇုံနဲ့တီသွားလား only one left only one left ဇုံနဲ့တီသွားလားဆိုရင် ဟုတ်မယ်တယ် ဒီအောက်မှာပဲတန်ကြဒီမှာအိုကောင်းလိုက်တော့ကွာ what မို့အေးဒီကောင်ပြစ်တာဟုတ်လိုက်လား ကျွန်တော်ပြစ်ချင်တော့မရလိုက်ဘူးနော် ကျွန်တော်ပြစ်ချင်ရတယ်မနိုင်ဘူး မလစ်ပြစ်တော့ရရမဟုတ်ဘူးကောင်းလိုက်လား level 3အုပ်ထုတ်တော့တွေ့တယ်ဒီကောင်ကျော်ညံ့တော့တာဒီကောင်အဲ့လိုမမြန်နိုင်ဘူးလေဟိုဘောက်ကြည့်တာအော်ပေါ်တင်ရပြင်းနေတာဒီကွာ HH ဟင်းနဲ့မြန်မာနာမည်လားမသိဘူးမြန်မာနာမည်လားမသိဘူး I'm loaded. H don't know hang. H hang. Chỉ là ai còn profile.
Ish. What boy? What the boy? Hold on, okay. What the Orange. brand new? What the fuck? ဒါကြောင့်အဲ့လောက်မြန်မဟုတ်တယ်တော့ဒီကောင်ပြစ်သွားရအေး Rồi đang chết à này. What the boy ပထမဆုံးပွဲတော့စိတ်တတော့မရှိတယ်ကျွန်တော် report ထုတ်လိုက်တယ်ဒါကြောင့်တိတ်မယုံလို့ report ထုတ်ပြီးတယ်ကျွန်တော်ဘက်ကတကူလုံးမထွက်ဘူးကွာဒီကောင်ဘက်မှာတကူလုံးမြင်ရchicken ရကွာတမ်တူတိုင်းလိုက်ကြရင်တော့ဆွဲရခက်တယ်မန်းရခက်မညစ်ဘူးအဲ့လိုဒါအနိကကြံဆောက်ရမိုက်မြန်တော့ တက်ငါ bro ဗာဒီကယ်လည်းပူကောင်းတယ် ဗာဒီကယ်လည်းပါတယ်တက်ငါ အနိကကြအဆင်ပြေဒါစကုတ်နဲ့ပြင်အဆင်ပြေဘူးဆောင်းတော့ကောကြောကာနဲ့ပြည့်တယ်မထိသွားတော့ Cái còn thích gì? လွဲเสียအကြောင်းမရှိဘူးနော် Thích gì? Cho nó nè biết là nó đấy nó. ကဲလူ time လေး short မယ် ဆောင်းတော့ဘာမှတော့မရလိုက် ကျွန်တော်ကကောက်တာကြာသွားတာတကယ်ဆိုရင်ပြောချင်းတော့ချလို့ရှိရင်အဲ့ဒါပါဒီကောင် ဒီကောက်ကတော့ပါနော် ဒီက À, nó mà về nó còn. နောက်မှာကျွန်တော်နောက်မှာပဲဒီကောက်ရှေ့စင်းနောက်ဆင်းမကောက်ဘေး Nó bị nó bị nó tay bị mà. လာရဲတယ်ဟာဒီကောင် Em mà đấy. Ấy nó mà. Ủa ta rồi. ဘဲဘောလဲ Cái bộ đây đây bộ. ကိုဒီမှာတိချနော် Cái bộ đây mà bro. Có cái mấy gì đấy không? Không là. အဲ့ shot ကအဲ့အန်ဒီများရယ် Cái đó cái này. မလုံးနဲ့အော်ဗတာနဲ့ဘယ်နဲ့ short gun တော့ bro Ah shit. မလုံးနဲ့ဗတာနဲ့ short gun နဲ့ပြန်ထွက်ပြီးလာခဲ့တယ်မဝင်နဲ့တော့ ဒီဘက်ကိုလာကျွန်တော်ထောက်ထားမယ်လောက်ကဲလိုက် ညာဘက်ကနေလာပြီ bro အခုပြစ် Có lại bị là. ညာဆိုကျွန်တော်ညာဘက်မို့တယ်ဘယ်ဖြစ်ရမှာ ဟိုပေါ်တက်သွားတယ် ကျွန်တော်ဂမ်ကောင်းဘူးရွှေ့ခဲ့တော့ရွှေ့ခဲ့တော့ရွှေ့တာတော့နော်မထောက်တော့ဘူးနော်ရွှေ့ရတော့နော် ဟိုပေါ်ထက်ရောက်သွားပြီ ဟုတ်တယ်ဒီဝိုင်း ဒါပဲ short gun ဆိုရင်ကျွန်တော်ကြောင်သွားတော့လိုက်တော့ဟာဘာကြီးတော့အဝေးကြီးပဲ Cái nó cái này nhìn cái này còn. อืม Cái nó mà đây bro. ဘောသုံးထားမှာတကားပေါအောင်အောက်နာနေမှာ Thì အပြင်းမှာ 对。 လာပြီနောက်တစ်ကောင်လာပြီနော် Có càng có. Nó còn bên nào nữa. အပြင်းမှာဒီရှေ့မှာရှောက်တတ်ကြနေဟုတ်မှာ အော်ဒီကောင်ဒီသွား boy ပေါ်လာ
ဒီမှာဟုတ်တယ်ပြစ်ပလိုက်မနော်မိမနောက်တော့ကောင်ကြားရည်ရနော်အဲ့လေပေါ်ပဲနေမှာ ဟုတ် ဟုတ်တော့တယ်ထိုင်ကောင်ကစောင်းကအနောက်လမ်းမိပြီးလမ်းထိုင်လို့ဖြစ်နေဟုတ်တယ်ပါ ကို ကျွန် ရော တော် နဲ့မှာ ပြော နော် ကျွန်တော်ပြောမှာ ကိုရောနဲ့ကဟာလူ ကျွန်တော်တက်ထားမှာဒါဒီတက်တိုက်ပေါ်တက်လိုက်အောင်ခဏလေးဒီဘက်ကိုရှောက်လာရှေ့3កောင်ပုတ်ရှောင်ဒီဘက်ကိုရှောက်နေပြီဒီကားတော့မတကော အော်မသေးဘူး what the fuck ဟမ် 要来那个那边嘛， ဒီက ကားနောက်မှာနော်ကားနောက်မှာနော် ဘိုးတောင် 我那么这个呀，真的来也来过，快点来， ဘရောဟိုမနှောနေတာနော် 这个嘛都冒险了，对。那关你嘛，嘿嘿。 ဒီတိုင်းပါလေကိုဝါဒီဘက်က ကဲလို့ရတယ်ရယ်ဟိုဘက်ဒီဘက်ကြီးနော်ခရီးအနောက်မှာကြာတာဟိုကွာဒီကောင်တခုတနေရာတော့တက်လောက်တည်းအိမ်ထဲမှာလား ဒီပဲ မြင်သွားဟိုးနောက်မှာခရီးတစ်ကောက်ခဲ့ပြီတော့ဘုံမတကောင်တက်နေတော့ဘောတော့ပြန်ဘယ်အောက်တက်မှာ ဟုတ်တယ် အောက်ကိုလည်းရောက်နေ အောက်ရောက်နေနော်ဟိုးနောက်မှာတကောင်လာနေ ကြည့်ပြီးပြီ။ရောက် ဟိုး ။ဟိုမှာ ဟိုး ဟိုမှာ ဟိုး ဟိုမှာ ဟိုး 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 ဟိုး
ဘယ်ကနေပြစ်သွား အောက်ကနေလာပြီဒီကောင်ဒါပေမဲ့ဒီပေါ်ဒီ3ထပ်တိုက်ပေါ်ကနေလာမရမှာ ကျေလို့မရတော့ဘူးနော်ကျွန်တော်ဆင်းလို့ရမလားမသိ ဟိုမှာတောင်ပေါ်ကောင်ခေးလိုက် bro ဒီမှာဘူးမမြင်ရဘူး ဆင်းလာနေတွေ့လားဟုတ်တယ်အဲ့ကောင်ရဟေး AWN နဲ့ကျွန်တော်ညံ့တာကွာပြစ်တယ်ဘယ်လိုဖြစ်လဲ ဟဲ့အော်ညာတယ် ဟိုကပြက်မရတော့ အေးအရှိ3ထပ်တိုက်သွားတယ်အာ bro အေးလွယ်နေ မရဘူးကျွန်တော်ပို့ကြောင် ကျွန်တော်ပုံတော့ကောက်တယ် မရဘူးလေ AK ရှိတယ် AK ကျွန်တော်ရှင်မရှိရယ် เป็นไงล่ะ ဟိုကြီးကုန်းသွားရော วุ้นเนี่ยพี่ တကယ်နဲ့ခုနအဲ့ကောင်တွေးဖြည့်နေတဲ့အချိန် bro အမြန်ဆင်းပြီးမှ3ထပ်တိုက်ကိုတက်ပုံမှာညာဘက်ညာဘက်လာနေနော်ဟာပါ ไอ้ปอมา bro မဟုတ်လေ ไอ้เนี่ย bro มาไอ้เนี่ยเอาปอมาเลยညာဘက်မှာဟိုမှာไอ้เนี่ย bro ဘာတောင်အိမ်လွဲနေတယ် เอามาပြစ်ဘူးကွာ bro เอามา bro ကြည့်တယ်ไอ้ what the fuck ဦးရရတယ်အဲ့ကောင် 48နေတယ်โอ้ဒီလိုလည်းကောင်အရှိရောက် ဟူးရော သွားပြီโอ้ လွတ်တယ်အာ လီကဆင်းလိုက်တော့ အိုက်ကိုရောင်းထဲမှာရှိဘရိုအောက်မှာတကောင် တည်ရကြား 5.56ရှိရဘရိုစုံလာ တော့နာရီများတော့ ခုနဗရင်ပေါက်လေးမှာချိန်ထားရင်ရမှာနော်ဘရိုအပေါ်တက်လာပြီနော်စောဤတည်တင်လာတဲ့ကောင်ကျွန်တော်လည်းအကောင်တက်သွား တော့လည်းအကောင်ပဲနောက်လည်းသုံးပါ ရှိတယ်အထဲမှာ ဒီကောင်သူပဲရှိတယ် first လဲလိုက် တော်ပြီရှိမှစောင့်နေပါပဲ စောင့်ပါရှိအေး ဟိုရှိမှမြင်နေရပြီ what the fuck လာရောက်ဝင်ပြီရော ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ပြေးတိုင်ပြီးပြေးလို့ရတယ်နောက်က ပြေးနေပြီဟိုမှာ ဘုံမှာပုံနေပါ မြင်ရတယ်
ဝင်သွားပြီ ခုလေးတင်ဝင်လာ မြင်နေရမြင်နေ မောင်းမောင်း မြင်ပြီ တွေ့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  ဟောရတော့ ကျုံနေ ဒီကောင်တေမှပဲရ ဒီကောင်လေးကြည့်ရအောင် ဒီကောင်စုံထဲမှာလေ သပ်ပေါ်ပါအဲ့ကောင်အဲ့သပ်ပေါ်သပ်ပေါ်ပါအဲ့ကောင်တိုက်တို့ဒီကို ကျွန်တော်ကောင်းကြလား အဲ့သပ်ပေါ် ကောင်နဲ့ချန် တော့ကောင်းနေချတော့မှာလေ ဝေးပြီးတော့မှာနော်ဒီမှာကျေးဇူးပါလိုက်နေစရာဟိုအဖြူကောကျွန်တော်ရှိလာပေါ့ချာအောင်ပိုင်းအောင်ကဘေးဝင်ပါလား ကျွန်တော်ရင်ဆုံးပွတ်တာပဲဒါပေမဲ့ဝင်လို့မရဘူးတယောက်ပတိပဲဝင်နေရတယ် အေးလေဝင်ပါလား ဒါပေမဲ့ဝင်လို့မရဘူး ရှယ်ပို့ ဟုတ်ကဲ့ကိုယ်ပေါ်မတွေးဘူးပါအဲ့ဒါသူတနက်ချင်းလို့မရစနေသီးလားအဲ့နေတော့လေအပေါ်ချင်းလို့မရသူတနက်က ကျွန်တော်လည်းမမြင်ဘူး တော့ပြည့်တယ်ချင်းလို့မရနေမှာတနက်ကအဲ့မြင်နေတယ်ကြောက်တော့တပတ်လောက်ရှိရအောင်ဒီပိုင်းနေကြားနေ ကျွန်တော်ရှိပြီလေကျွန်တော်မကြောက်လေ ဒါကိတော့ဆောက်လေတာပို့ဆိုပါ ကျွန်တော်မကြောက်လေ thank you bro right training စိတ်နေမလားကျွန်တော်လုံးဝမဆောက်ဘူး ကျွန်တော် training စင် bro မှာ AM ပြဖို့ AK SR ပြ တော့ဝင်ဖို့ဝင်ခဲ့တာဒါကိတော့ဆောက်ပို့ဆိုပါဒီနေ့ကကျုံးတပတ်ပဲမရတော့ရန်ကင်းတော့မစားနိုင်တော့ရန်ကင်းတော့တွားရင်မျက်စိညောင်းတယ် ကျွန်တော်မြို့မှာလည်းစပိန်နဲ့ဟာအားပါလို့ ကျုံးပေးမှဆိုရင်မျက်စိအညောင်းပြေဟိုဂျီမီလုံးလို့မရအောင်ဒါကြောင့် သူ့ဝါသနာနဲ့တူပေါ့ ကျွန်တော်ပေးအသေးနေရတာဗျာ ကျွတ်စပိန်နေ တော့စားတောင်တက်တယ်လေဟိုကပိတ်သွားပြီကျုံးတွင်းထဲမှာတော့ပြေးတဲ့ပုံခေါ်တယ်ကျုံးတွင်းထဲမှာပြေးလို့ခေါ်တယ်အဲ့လည်းပိတ်သွားပြီလိုက်ပိတ်နေ အတွင်းထဲမိုက်တယ် ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြေးမလို့စိတ်တော့စဉ်းစားတော့ကွာလို့အဲ့တော့ရွှေတန်တဲ့အိမ်ပေါ်ပြန်လာပြန်နေချင်းကပြန်လို့အဆင်ပြေ စင်ကာပူလူတွေတော့ပြေးတယ်ပြေးတယ် အာတီးနေ့လေလည်းပြေးရဟိုအဖြူအောင်တွေက ညတကောင်လေးလည်းပြေးတယ်ကျွန်တော်မှနေတော့ညတကောင်လာနေပြေးလို့အရင်ဖက်လာပြေးနေကြတယ်ဆက်ပတ်တော့ အားရပါနော် ငါရပါနော်ကိုလီမာကြားပါနော် ဒီပဲ ကျွန်တော်လည်းပြန်လမ်းပစ်တာ အဲ့ဒါမရတယ်ဘူးနော် what the 6တက်တိုက်နေပါ ငါဘာကောက်တာမီနီကောက်ထည့်ပါစနေမှာ
ပေါင်းရအောင်ဟုတ် ဘာပဲရကြတယ် ဒီနောက်ကိုတော့မပါဘူးလား ရှင်းတာပဲ ထိုးတော့ရပြီဟဲ့ကြီးတယ်ကြားနေနော် ကျွန်တော်စီရင်ဖြစ်ဟုတ် ဟုတ်တယ်မဟုတ်တယ် ခဏကျွန်တော်ဝင်ခဲ့တဲ့3နှစ်တိုင်းမှာရောက်နေ ညံလိုက်တယ်ကွာရေတော့ပွတ်ချက်တော့လာဘာပဲတန်ကြားရတယ်ဘယ်နားလေးမှာ โอ้ย တက်တိုင်းတကောင်တက်တိုင်းနောက်ကိုအောင်ဆုံးပူတော့ ဝေါ်ဘေးမှာတကောင်ဝေါ်ဘေးမှာတကောင် ဆောင်းမောတယ် ဟမ် ဆောင်းမောတယ်ပြန်ဝင်ဆောင်းမောလမ်းကြိုင်းနေ ဝေါ်ဘေးမှာတကောင် ဆောင်းမောတယ်လမ်းကြိုင်းနေဘောမရကောင်တိုင်းကောင် ဟုတ်တယ် ဆောင်းမောเฮ้ยนี่อะไรอ่ะป้า ဟာ ใช่ အထဲမှာလား ดี ဟုတ် ว่ะ တယ် เป๊ะอะไรพี่วะ ပေါ်လား ป้อมโหลูป้อมรอดด้วยเพนะเอาไปเลยชาได้ยาวอะไรดิเราชาได้ยาวละตาย ဒီကွန်ပျူတာ ကျွန်တော် note ထားတဲ့ကောင်တည်သေးဘူးဗျ နောက်မှာပဲရှိသေးတယ် เกมด้วยไม่เอาแจงพอจะยาวเลยใช่ไหม ဟောတည်သွားတည်သွား เนี่ยดูมันนี่จ้ะ အနောက်မှာရှိဦးမယ်နော် ဟိုဒီရှိမှရှိသေးတယ်ဒီ3နှစ်တိုင်းကျွန်တော်စဉ်းစဉ်း3နှစ်တိုင်းမှာခြေတန်းကြားရတယ်ခုနက အိုးကုန်းပေါ်တက်သွားပြီဟုတ်ကြပြီအာ အဲ့ဒါဝင်ရအောင်လေ ကုန်းပေါ်မှာလည်းရှိတယ်ကိုရောမှာလည်းရှိတယ် ကိုရောကဒီအောက်ကွန်ပေါင်းမှာ ရှိနေတိမ်ကောင်းဘယ်မှာတက်ပင်ကြပါနော်ဟောမှာ150တတရ ပေါ်တက်ကလား ဟိုပေါ်တက်ကဒီအလေတစ်ဟိုလေကွန်ပေါအစိမ်းကိုရောကွန်ပေါအစိမ်းနားပါလေ အော်တည်ပြီ ဟိုနောက်ကကောင်တိထားမှာ ဒီကနေတက်မှရမှာ ဟာဟိုကွန်ပေါနောက်မှာ
ဘာနဲ့ပြစ်သွားမှမသိဘူး အဲ့ဒီအပေါ်မှာရှိတယ် စမုတ် မနှောစင်းနဲ့ bro မနှောစင်းနဲ့ စမုတ် နောက်ကောင်း ရှင်းသွားပြီကျွန်တော်ပြစ်ပြီ ဟိုဒီရှိမှ ဟာဟာဒီရှိကောင်မဟုတ်အဲ့ကောင်ပဲ ဟုတ်ပါမလား ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ပြေးသွားမမြင်လိုက်ကြတော့ဘယ်နေရာလဲပြေးသွားမပြောလို့ အာချီတန်ကုန်သွားသေးတယ်လိုက်မယ်ကွာမင်း bro let's go တကောင်ပဲအဲ့ကောင်ပဲ အဲ့ဒါကိုစနိုင်ကောင် မုံမုံကဘယ်ဘယ်နေချိန်နေကဘယ် ဟိုရှိရနေပြစ်ပြီ တကောင်နဲ့ကွာအဲ့ကောင်တောင်းနေတာတဲ့တကောင်နဲ့ထွက်ပြေးတာအဲ့ကောင် အဲ့လေ bro ပြောလိုက်တယ် အပေါ်ဆိုဟုတ်တယ်လေဘယ်အပေါ်နားမသိဘူးလေ အပေါ်ကိုရောင်းလို့ပြော อืม ဒါပါမရှိဘူးဝင်ရပါလို့လဲ bro ဒီဘတော်ကုန်းမှာရှိတယ်ကွာဘယ်လိုသွားမလဲဘယ်ဘက်သွားမလဲစမုတ်တစ်လုံးမချန်တော့ဒီ compound ဖြတ်ရှင်းမယ်ထင်တာ ဟုတ်ပါဒီမိုတောင်ကောင်းမှရှိတယ်အဲ့မှာမသွားတော့ဘူးဒီဘက်ပဲအော်ဟိုရှိမှာနောက်ဆုံးတစ်ချက်မှမှန်သွားတယ်ဘယ်တော့ပြစ်တာမတည်ဘူးကွာ bro the fuck လာတော့ bro ဝင်သွားတယ်အော်တကောင်ရှိသေးတယ်ဟာအိုး ဘယ်ဘက်မှာလက်တိုင်းကြားတော့ခဏတော့ဒီဘက်ကိုဘယ်တော့မှမပြောဘူးဟုတ် အာဒေးသွားမှာ တယ်ဘယ်ရကောင်နဲ့တွေ့တော့ ဟိုမှာနောက်မှာဟမ်135မှာ135မှာကျန်လား ဟုတ်တယ်ကျန်သေးတယ်သွားပြီကြားညက်ပြီ အဲ့ကောင်နောက်လိုက်ကွာ ပုံပေါ်နေပဲဝင် အဲ့ကောင်နဲ့ပဲဝင်ပါမယ် မဝင်ဘူးဒီကောင်ကျင်းလာပြီအာနှစ်ယောက်ပြည့်နေတာချီးထုတ်ပဲ ဘယ်ရောရအောင် ဝင်ရမှာ bro AWM ညက်တယ်နော် အဲ့ကောင်ပြစ်ခံရ ဘယ်အပြစ်ခံရမှာကျွန်တော်ပြည့်နေတာအော်အပေါ်မှာတကောင် shit what the fuck တလန်းတော့ယူရတော့မယ် bro ဘယ်ဘက်
ရင်ဘယ်ညာပြစ်တယ်ဒီဘယ်ဘက်ကကောင်လည်းပြစ်မှာထိုင် ဘယ်ဒီဘက်မှာညံ့နေ ရောက်လာပြီ bro ကွန်ပေါင်းနဲ့ဝင်လာတော့ကွန်ပေါင်းနဲ့ဝင်လာတော့ ပြောတော့ပြော ညာဘက်ကုန်းကျော်ပဲမှာ လူရှိရလူရှိရရောက်လာတယ်ကောင် 160 အော်ကောင်းလိုက်တာကွာ အော်တော့ဝင် အောက်ကကောင်ဆွဲစားရတာကြည့်အောင် အဲ့အရှိအိမ်ပြတ်တယ်မှာအိမ် အိမ်ပြက်တယ်ဘယ်ဘက်ကအိမ်ပြက်တယ် သူဖြစ်တွေ့မ မရတော့မမီတော့ ကျွန်တော်စီမှာတွေးရရှိတယ်စမုတ်တစ်လုံးရှိဟုတ် โอเคဆို အဲ့ပူစီလုံးနေနော် ခင်းနဲ့တီးသွားမှာစမုတ်ပစ္စည်းကောက်လို့မရမြင်မြန်ကောက်လိုက်မြင်မြန်ကောက်လိုက်ပြီးအချိန်ရတယ်ကောက် ဆက်ပြီးတိုင်း အုံနိုင်လည်းပတ်ပြီးဝင်ကြည့်လိုက်တယ် MG3 နဲ့အဲ့ကောင် ဟိုးနောက်မှာဖြစ်နိုင်တယ် Gary စုနဲ့နော်အဲ့ကောင်ကျွန်တော်ထင်တော့ကွန်ပေါင်းမဟုတ်ဘူးဟိုအထဲဝင်သွားပြီထိရနော် ဆက်လိုက်တာဆက်လိုက်တာကောင်းရဲ့စိတ် how many hour bro ဘာလဲ bro how many hour ကျွန်တော်နိုင်3000ရှိ3000ကျော် ငါနိုင်ဆိုရင်7နိုင်ဆိုရမယ် ကဲခေဒီ 2.7 ရောက်သွားပြီ How about me? What? Ah, season 9 อยู่ละ season 9 but ဘယ်လိုလုပ်ပြီး FPP 1.1ဖြစ်သွားဟုတ်ပါဒါ rank 1.3 ဖြစ်သွားလန့်သွားဟေးပြောင်းလည်းမပြောင်း What the hell အဲ့ကောင်ကဖွင့်ပြီး 2.6 ကနေမတည့်တယ်2.6ကမတက်ဆောင်းနာနှစ်ပွဲတော့မတက်သေးဘူးလားကွာတင်ကြီးတော့မပွဲတော့ 3.0ကနေ 2.7 ရောက် နှစ်ပွဲ10ရောက်တက်လိုက်ဟာမလို့တက်ဟုတ်ပြပေါ်ထား ညက်ပြစ်ပေးရမှာ ဆောင်းနာဟိုတစ်ပင်ကျွန်တော်မမြင်တော့အဲ့ကောင်မြင်တော့ဘောလို့ရရတယ်ဘယ်နှမှမသိဘူးပြီးစင်းကပြေးသွားတော့မြင်လိုက် ပရိုဂရမ်ပေးတော့ပြောလိုက်တယ်250မှာတစ်ကောင်ကိုရောင်အပေါ်ကိုရောင်မှာအဲ့ကောင် ဒီကျွန်တော်ကြားလိုက်စိတ် ဒီမြေပုံကမပြည့်ရသေးမြေပုံကြီးတယ်မပြည့်ပဲတည်သွား ဒီပုံကြီးကကန်လဲပါတယ်ပွဲရအနေထားပုံစံနဲ့လည်းပါသွားပါကိုစင်းတဲ့ပုံယူရတဲ့ပုံစံနဲ့ဆိုင် တကယ်တမ်းမြေပုံအကြီးရများများပြည့်ရ ဒီပုံကြီးကတော့ဘာလုပ်တယ် ကျွမ်းမှာ ပြရလုံးတော့အဲ့ကောင် တော့ကြောက်ဝေး တကယ်ပြည့်ရလည်းအသေးပြည့်ရတာ အဝေးပြစ်လေသူကအဝေးပြစ် အဝေးပြည့်လေ ဝေးပြခေါ်တယ်ငါဆိုစစ်တိုင်းထိရကောင်ဆိုရင်ခွဲတဲ့စစ်တိုင်းလွဲ
LG တပိုက်ဆောလာကလည်းကြောက်တာပေါ်တက်ကျွန်တော်တက် push လဲရမှာအဲ့ကောင်ဟုတ်လား ဘယ်လိုသိရလဲအော်သိပြီဘယ်လိုသိရလဲ အဲ့ကြောက်ပြီးမှတွေကောင်လည်းအနောက်လာပတ်ပြေးသွားအဲ့တော့ကျွန်တော်ကဟိုလည်းပြီးအဖွဲလည်းမတူဘူးဒီကောင်အဖွဲလည်းမတူဘူး ကိုလူကလည်းမရှိကြအောင်ကဲဒီကတော့ရမယ်ထင်တယ် ကိုရောပါနော်ကိုရောလေးရောနှစ်ဖွဲ့တော့ပါကိုရောနှစ်ဖွဲ့တော့ပါ ကိုရီစီကိုလည်းလာမယ်ထင်တာပဲ ကိုရော ဝိုင်းတယ်ညာမှာစနေတာတော့တွေ့တယ် အေးကောင်းတယ်ကွာစင်းတာဟုတ်ပဲအိမ်နေကွာဦး ပါလာ မတွေ့မိဘူး ဒီထဲတော့မပါဘူးထင်တယ်နော် ပေါ်လာပြီ မတွေ့မိဒီချက်မတွေ့ ဒီထဲမှာတော့မပါဘူးနော် ဘာလို့ဒီမှာတော့ပေါ်လာလို့လည်းစကောင်တော့ထင်တယ် မက်ပြေကျွန်တော်မက်ကစ်မရှင်းရှိရတယ်မဟုတ်တယ်3မက်ကစ်3ရဘောကောနေဘောရတာတွေ့ရောနော်ဒီပင်နာမှာပြီးသွားတော့ပြီပေါ်ကိုတော့ကျွန်တော်တကောင်တက်လိုက်တယ်ကျွန်တော်မဟုတ်လားဟုတ်တယ်အဲ့ပေါ်ပါပေါ်ယူပါပေါ်ဤဒီကြည့်မဖြည့်တာမဟုတ်ဘူးစံတက်လို့ရမှာကျွန်တော်တက်Oh yeah. Vamos a hacer el logro. You may you back nali.
အပြင်မှာချလိုက်အပြင်မှာ ဒီကားစင်းချင်းကြီးလိုတယ်ကြီးစံပါစစ်တူပဲတော့ရ ပြောတာကြားကြတာ ကြောက်ဘာပြောနေ အော်ကျွန်တော်မိုက်ကြီးပိတ်ပြီးတယောက်တည်းပြောနေ ဒီအကြောင်းကိုကြားလိုက်ဆက်တော့လမ်းသေးပါလား တေးပြီလေဟိုမှာနောက်ကတကောင်ဆင်းလာတယ် ဟမ် တကောင်ကျန်နေဆင်းလာတယ်လို့ပဲဘာလဲတော့မသိဘူး ဘယ်နားလေးမှာ ပြီးပဲဘောအချင်းလေ လူတွေအများကြီးပဲ ဘောကြီးပါဘောကြီးဒီကောင် ဒီမှာရှယ်ကျွေးတာဟိုအများပဲတွေ့ ဒီကောင်တစ်ကောင်နဲ့ချိန်သွားရတော့ bro အဲ့ဒါ မဟုတ်တကောင်လည်းတော့မဟုတ် မဟုတ်ဘူးဒီကောင်တစ်ကောင်နဲ့ကိုချိန်သွား bro ကြည့်လိုက်ခုန ဟုတ်ဘူးလို့ လေ ကျွန်တော်တက်ထားတယ်ကျွန်တော်တက်လိုက်တယ် ဟိုအကြောင်းခိုင်းရမှာလေ ဆုံးမပတ်တိုင်းပြေးနေပေါ်တိုင်းပြေးနေရတယ်ဖြစ်နေ သုံးပြေးကိတ် ဒီဘုံကြီးဘူးဆိုကားပဲမောင်းနေရတယ်ပြီးရင်ကိုပဲပြစ်ခံရတယ် ဒီမှာ ကားမောင်းဒါအနမ်းကြီးဆိုမောင်းရောကား မောင်းမင်းကိုပဲပြစ်ခံရတယ် အဲ့ဂုံးပေါ်အောက်နားမှာရှိတယ် လက်ကချွေးထွက်နေရေးတယ် ဘယ်သွားမလဲ ဒီအောက်နားမှာရှိပါနော်ဘရိုချန် ဘယ်ဘက်ကျပတ်တာလဲ အောက်ကောင်မောင်းမှာအိုး I'm to full suppressor နဲ့ဟိုဘက်မှာတွေ့ပြီ195ဒီကောင်မှာ ကျွန်တော်ပြစ်ပြီကျွန်တော်စပရတီနေတယ် ဝိုက်မှာလားဟုတ်လားဘယ်ဘက်နေပဲကောင်း ဒီဘက်မှာလည်းပြစ်တယ်ဒီဘက်မှာလည်းပြစ်တယ် ချိန်ပြီကွာ ဘယ်နားမှာလဲကျွန်တော်ပဲချမ်းလား လာဆင်းလို့ရဆင်းလို့ โอ้ကုန်းထိတ်မှာကြည့်တော့ကြည့်နေရောကို အဲ့ကုန်းထိတ်ကတတ်โอเคမနာလည်းမဟုတ်ပဲနဲ့ ကျွန်တော်ကြားညံ့မှာကျွန်တော်ကြားညံ့မှာမရတော့မသိဘူး M4 ရဆော့ဘလတိခါနော် ဒီရှ
ရှေ့ M24 suppressor နဲ့ကောင်အဲ့ကောင်ကြောင်းအဲ့ကောင်ဘယ်နားမှလည်းမသိ ဒီ ဘူး ကုန်းပေါ်နေလည်းပြစ်တယ်ကုန်းပေါ်နေလည်းပြစ်တယ်ကျွန်တော် ရှေ့ကွန်ပေါင်းမှရှိမှာ ကျွန်တော်ချက်ပစ်ခဲ့တယ် ရှာမယ်ဟောတော့ဒီဘက်နေပဲတက်တယ် I don't care ဒီအောက်ကွန်ပေါင်းမှရှိမှာနော် โอ้ပေါ်မှာโอ้ထိတ်ပေါ်မှာကိုဆရာပြစ်လိုက်ပြီရော ရကိုလည်းပဲ ကျွန်တော်တွေ့တယ်ကျွန်တော် cover မယူရတယ်လို့မပြစ်တယ်ရ ထိရ ကျွန်တော်ဒီကောက်ကြောက်ဒီထဲကိုလည်းကြောက်လို့ ကျွန်တော် low ground ကြီး ground ဟုတ်တယ် ရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်နောက်ဟောရှိတယ် ဒီဘေးရကောင်တွေလည်းကြောက်ရအောင်ပါ ပေါ်ကြောကြီးကွာဒီကောင်တွေကပေါ်ကြောမှာ အဲ့ဒါကျွန်တော်အောက် ကိုဆက်မဲ့တိုင်း ဒီအောက်မှာရှိတယ် bro ခုန bro ပိုလန်ပြတဲ့ဘန်ကားကောင် ဝန တော့ဝင်လာတယ်တော့တက်ပုတ်မှာ မရောက်ဘူး push လိုက်တော့ဒီပါပြီ ဘောနဲ့ကောင်ပြေးပါ M24 နဲ့ကောင်တွေ့ဟိုးထိတ်မှာ M24 နဲ့ကောင်ဟိုးထိတ်မှာနေရ40မှာထိတ်မှာ M24 နဲ့ကောင် โอ้ ဘယ်နာပြစ်သွားလဲဘော်ဒီထိတ်နာမှာဒီထိတ်နာမှာ မရမကင်းနဲ့အောင်စမုတ်မကင်းလိုက်ဘူးလား bro ဩရကဲဟောချမှာပဲရှိရအဲ့ကောင် MG3 နဲ့ကောင်ရှိရနော် ဘယ်မှာ ဘယ်ဘက်ကောင်ကျွန်တော်ကျွေးထားတယ်ကိုဒီမှာချောက်လို့နေရတော့ တွေ့နေပြီအဲ့ကောင်တွေ့နေပြီ ကျွန်တော်ဟမ်းမယူတာခဏနှစ်ကောင်မှကျန်တော့ တကောင်ပဲကြမှာသုံးထဲမှာတကောင်ပွဲနောက်ဟုတ်တယ်ညောကကောင်တွေပဲရောက်သွားတယ် ဟိုဒီနောက်ကောင်လည်းချမှာကွာ ကျွန်တော်အနောက်ကောင်ကြည့်နေရ အဲ့ကောင်ပြောင်းရင်းနေတယ်ကျွန်တော်ဒီတိုင်း ဟုတ်မဟုတ်ဒီပုံမှာပဲရှိပြီ MG ဟိုအောက်မှာအောက်ထဲမှာကျွန်တော်တို့လည်းပြစ်တယ် နှစ်ကောင်လုံးလား မဟုတ်တကောင်မင်းလားမသိဘူးဟုတ်တယ်တွေ့ဟိုအောက်ကောင်ပေါင်းတယ်ကျွန်တော် M24 ရကျင်တာကွာဒီဘယ်ညာဘက်တန်းကောင်ပေါင်းတယ်မှာဒီမနောက်ဆက်ကွာအနောက်ကိုပြေးသွား နှစ်ကောင်လုံးပြစ်ဖို့များတယ်အောက်ထဲမှာ
အဲ့ဒါဒီဘက်မှာတကောင်စီပေါ့ တော့လာပြီတော့ကောင်မကျန်တော့လား ဟမ် ကျန်လိုက်ပြီ အဖြူနဲ့ကောင်တော့လားဘယ်ကောင်တော့လဲအော်အဲ့ဒါဒီကြောက်တုံးတော့ကောင်ပဲကျန်တော့ပေါ့အေး come on ထောက်ထားတယ် ပြီးပါရဲ့ကွာจ็ตเตอร์ တက်ကောင်ဆက်လိုက် F24 ကျွန်တော်ရကြတယ်ညမရလိုက်တူကောက်ဆိုပါတယ်6ထပ်တော့တစ်ဖွဲ့တွေ့ပြီတစ်ဖွဲ့ကိုရီနောက်ဖွဲ့နှစ်ဖွဲ့ဟာနှစ်ဖွဲ့ ညာဘ တ က် ကောင်ဒီနှစ်ကောင်အနောက်မှာပါတယ် โอเค အေးဟိုအိမ်မရတယ်တော့ နှစ်ကောင်ချန်သေးတယ်ကိုရောင်ထဲမှာ
လက်ထည့်ဘူးလေ တော့ကျွန်မဖက်တယ်ကျွန်တော်အုတ်ထုတ်တွေရှိရနော် ဒီဘက်ကကောင်နေရှင်းပြီဟိုးနောက်ကကောင်နေကြံမယ် ကျွန်တော်ရှိမှတကောင်ရှိရယ်လူလီမာနဲ့ကျွန်တော်ရှိမှာ ကျေးဇူးပါ right ဟိုလို ဒီဟောဘယ်မှာလဲမသိချင်ဒီရှိနေမှာစကားပြန်သွားယူလိုက်တူလေးရှက်ဆိုတဲ့တန်ကြားလိုက် ကိုရောင်ဘက်မှာရောက်နေပြီရှေ့ကိုရောင် မ level 3 level 3 bed တွေပါရှေ့ ဘယ်နားမှာလဲဖောင်းနေတာဒီကောင်လေး ကိုရောင်ပေါ်မှာ အော်ကိုရောင် ဒီဘက်ရှိမ ပါတီကယ်ချီးထုတ်ပဲ grip ပြန်လဲမှရ 我小low 了 အော် ဒီကိုရောင်နဲ့ပါ ညစမုတ်ခင်းပြီးတော့ bro အိမ်အစိမ်းဘက်ကိုပြေး ဒီကောင်တက်လို့မရဘူးကျွန်တော်ထောက်ထားပေးတယ် เข้าไว้เนาะถ้าเราไม่อยากการต้องการ လာပြီ ဒီမှာတုံးကောင်တော့ရဲသွားပြီ အော် တုံးကောင်တော့ရတယ်အဲ့တော့တိုက်နာလေးပါပဲတကောင်ပြန်ကယ်သွားပြီကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့ဘေးထွက်လိုက်ရှေ့ပေါက်နာမှာ အာညံ့တယ်ကွာဘ
လိုတော့အာ ဒီဘက်ရောက် နှစ်ယောက်တူတူမကြည့်နဲ့လေတနေရတယ် နောက်ကျနည်းနည်းလေးနောက်ကျသွားလို့ကျေးဇူးပါဘရလေး ကုန်ပြီလေကျွန်တော်နှစ်ကောင်ထမ်းတော့တကောင်ပြန်တော့အဲ့မျိုးနဲ့တော့ကတော့လည်းအဲ့တော့ ဒီကောင်ဒေမုံလား တကောင်မရရချင်တော့ကတော့ နောက်ကျရင်အဲ့ပြစ်မယ်ကွာဒီလို့လေဆောင်းကဲတယ် ပြောပါရင်ဒီကောင်ရဒါမဲ့ကွာသိပြီလားတရား ညာဘက်ကဒီကောင်ပြလဲ ထဲမှာနော် ဆွေးနေရပြီတရားလေးတက်ပါဒီတက်လာဘာသိပြီပို့သိပြီအောင် နောက်မှာထဲဝင်ပြန်ယူဝင် အော်ဘလို့တော့ပြစ်တာ ဘလူအောင်ပြစ်တော့မသိ ဆက် ဘူး တယ် လက်တီရပဲဒီလက်တီရပဲ ကျန်ကဲဝိုင်းမြန်လိုက်တာတခါတည်တက်လိုက်ရ ဘလို့တော့ပြစ်သွားတယ်မသိဘူး မိုင်းစတိုးပေါ်လို့ဒီမှာတော့မပြသေးဘူးဗျ ဘာရယ်နဲ့ ပါဝင်နေပါ ဘယ်လိုလို့အဲ့ကောင်ကြောင့်တစ်ချက်တူပဲကောင်းပြတာနေမှာ ကောင်းတစ်ချက်ပေါ်တယ်တစ်ချက်ထိ ဟိုကကောင်းမှဖြစ်တာကိုတနာကောင်းမှမှန်ကွာ ဘာရဲမရဘူးဘာရဲရ ကောင်းမှမှန်ကိုတနာက ဘာရ fire ကောင်းတော့ကျွတ်စင်အဲ့တော့ကတူတိုင်းနေအဲ့တူတိုင်းဒါ မရဘူး ဘာဗျာ record join မှာကျမ်းမှာရဒါပေမဲ့အခုတော့ပဲ game memory တိလာကြရင်ကင်လို့ရပါ ညာဘက်ပြေးသွားထိရဘယ်ဘက်ထွက်လာလဲထိရ ကျွန်တော်အရင်တော့မကင်ဘူးလေအဓိကဘာသူကဘာကြောင့်ဘာပဲပြောင်းဝင်ရဆို IKEA တော့တာကောင်းကင်လို့ IKEA ကိုရချတော့ပြအရင်တော့ M4 ကဆောင်းကျန်းတော့ M4 ပဲကင်ကြခု M4 ကစပ်ပုံမလာတဲ့ခါကျတော့လူတွေကဂန်ပြောင်းကင်ရအဲ့တော့ပါပဲကင်ရတော့
Huh? ဒီဒီဆိုကြတယ်အကောတော့အိတ်နေရတော့ Hmm. တက်စီသေးတယ်တက်နေချက်မှန်သေးဗျာချက်မှန်သေးတယ်အစနေဖြစ်အဲ့လိုရောက် ဒီကအဲ့လိုကြာမရတော့ဘူးအဲ့လိုကြာတွားပြီအဲ့ကြဘာကိုင်းတော့လေတခြားဟိုကန် requirement ရှိကန်လေးပဲကန်တစ်ချက်ဖြစ်နေသေး ဆွေးနေမှာမလဲဒီ6သားတက်လို့ရတယ် Okay let's go and die ခါကြောညောင်းရာ ဟိုဘောနဲ့နောက်ဆုတ်လိုက်တာခင်ဗျာ မဆုပ်ဘူးဒီကောင်3ယောက် push လို့ကျွန်တော် push လိုက်တာမ push လည်းမရတော့ဒီကောင်ပြန်ကျွန်တော်ပြန်ချွေးတော့နေရာတိတယ်ကိုလူမရှိတော့လို့ရှင်ရကောင်3ယောက်စောရသေးပါဘာမှမဟုတ်3ယောက်ဆိုတော့တကောင်ကကျွန်တော်လာပစ်ပြီးတကောင်ကပြန်ထောက်တာပစ်တဲ့ကောင်ကျွန်တော်ထပ်တော့တာရယ် ဘာစကွက်မနော် နောက်မှာနော် ဟိုနောက်မှာဆင်းတာနော် မဟုတ်ဒီဘက်မှာလည်းကြားနော် ကျွန်တော် ဟိုဆလာလေးရကွာ ကဲ KD တွေပါလေကောင်းတယ်မထဲတော့ဘူး push me ဒီနားမှာပြေးနေတဲ့ခြေတချားလိုက် operon ပို့ခြေဒီဘက်ပြင်ထမင်းတက်စားလိုက်ပါအောင်ဗျာ Okay ဒီပွေးပြီးကျွန်တော်လည်းပုံဖော်မယ်ဆိုနားရမယ်တဖြုတ်နားကြမယ်ဖြုတ်ကျေးဇူးပါ brother ကြီးနာမည်ဖတ်လို့မရဘူး ရောက်တော့တယ်ပါ အဲ့ဒီနောက်မှာပဲရှိအောင်ပါ ဟေး Oh shoot nice ပို့မနော်ဒီမှာတယောက်ရှိတယ် ရောက်နေပြီနော်ပေါ်ရွာရ ပေါ့ဘိုးဘအပေါ်မှာလည်းရှိတယ်လာတော့မှာအပေါ်အကောင့်ဒီထဲကောင်လည်းရင်ချိန် အေးကွန်ဘရူတိုတွေ လိုရဲ bro လိုရဲ ဒီရဒီမှာကျွန်မပတ်ရှင်တော့ဒီထဲမှာ ရောင်းနေပြီနော် program page ရှိမှာ ကပ်ပြီးရှိမှာဆိုတော့အပေါ်တက်လာမယ်နော် ဒီနားမှာဒီမနော်နဲ့ ဒီဝိုင်လာတော့
ဒီအိမ်ထဲမှာ ရှေ့မှာအိမ်ထဲမှာမဟုတ်နောက်မှာပဲ ဒီအိမ်ထဲမှာတကောင် နေကောင်ကြားနေကောင် ဒါပဲ ပြီး ဒါ ထဲမှာလာကြတော့ရောမအေးကိုနေချလိုက်ပြီနော်ရော ဟိုကန်းကြီးအကောင်တွေလာတော့မှာနော် ကျန်တဲ့ကောင်ဘယ်နှမှာ ဟိုနောက်မှာ ဖတ်စိတ်ယူမလို့လေဖတ်စိတ် သုံးလုံးပဲရှိတယ် ဒီကောင်နေကုန်လို့ဒီထဲမှာ ကောင်ကြားနေကောင်သွားတော့ရပါလာပြီနမ အားလုံးကိုင်းလိုက်ပြီ ဟောဒီအိမ်ထဲမှာမရှိတော့လားဟာရှိတော့လေ လို့လားဘယ်လိုလုပ်တော့ သုံးလုံးပဲရှိတော့ရတယ်အရာကြီးမရရဒီလုံးရှိဆိုရတယ် လူရောက်နေပြီ bro အေးအဲ့ကောင်လေးဘာလို့လာဖြစ်တာ ဟောဒီဘက်တန်းမှာကျွန်တော် point မှာကြားလိုက်တယ်လို့ပဲနော်ဒီတော့မတည်ကြ ဖြစ်ပြီးသလားဖြစ်နေကျွန်တော်ကလည်းဖြစ်နေပြီ သုံးထက်တိုက်ဘယ်လိုဝင်ထားရလဲ အေးဘာနဲ့ပြည့်နေဝင်တော့တော့ကျွန်တော် အဲ့ဒါဒီကောင်နေပဲကျွန်တော်ဝင်လိုက်တာမသိဘူးမှန်းမိတော့ မတောင်မမီတော့ဝင်လိုက်လားဝင်လိုက်သူစီပဲကြောက်အောင်ပါသူပြစ်ကူပြစ်ကမကြောက်ရလာထူထူသွားရ တော့ကျန်တဲ့လမ်းဖြစ်နေပြီလားပဲကောင်လည်း 3 time region share ပိုလေး ဒီမှာဒီကိုရောင်းထဲမှာပူရှိရလား ကိုတော့ပါဖက်လာပြီ ဒီမှာတော့တကားတွေပိတ်တယ်မလူထားဒီမှာ crate ချထားတယ် bro အဲ့မှာတော့ရှိတယ်ဝိုက်ရအောင်တော့အောက်ကနေဝိုက်မှာကျွန်တော်ရွှေ့နေဒီဘက်မှာတလုံးကြတာလေဘူးမကောက်ထားဘူးသွားလိုက်အောင် ပေါက်ထား ထောက်ကြအောင်နော်ဘာပဲလေးတော့ဘာပဲအော်ဘာပဲရပြီလေ
真係ကောင်းရတဲ့ချိန်ကြောင်အိုးဒီမှာခဏတွေပဲချွတ်ထားရဟာ ဟုတ်လား เข้าได้เนาะကျွန်တော်အခုဝင်ရရင်เข้าได้ အေးဘရူဆန်ရှိပါနော်ဘရူဆန်ရှိပါတွေးလိုက်လို့ပဲ ဟုတ် အာ လား ကောက်ပြီးပြီဒီနားကောက်သွားပြီကောက်သွားပြီ ကျွန်တော်ရှိမှာ ကျွန်တော်မြင်လိုက်ကြလို့ပဲအဲ့ဟို compound ရဲ့ကွန်ရဆိုင်ရဲ့ထိတ်ကြော်နားလေးမှာ ဩ ဒါကြောင့်ဒီနောက်ဖက်ချွတ်ထားရဲတော့ကောက်သွားပြီ ကျွန်တော်ခြေတယ်မကြားလိုက်ဒီမူတောင်ကုန်းတက်ထားမှာတင်နေ ground floor အဲ့အောက်ကနေပဲသွားလိုက်တော့ဟေးတကောင်ရောက်နေပြီတကောင်ရောက်နေပြီ ဟိုရှိမှနီမိုထိတ်မှာရှိရနီမိုထိတ်မှာရှိရနီမိုထိတ်မှာရှိရနော် တော် နီမိုထိတ်မှာရှိရနော် လမ်းဖြစ်တယ်ဘလို့လဲ ကွန်ပေါင်းထဲမှာလည်းရှိရကွန်ပေါင်းထဲမှာလူခွဲလိုက်တော့ ဟိုကောဆင်းပြေးသွားတယ်ဘရူဆန်ကျွန်တော်ဘယ် push လို့မရဘူးဘယ် push ရင်အဲ့ဘယ်ကောင်ကြိတ်မှာဆိုတော့တောင်ကုန်းမှာ ဝင်းနေတေးဦးပဲဟိုကောင် smoke တော့ပြစ်ထားရည် smoke ပြစ်ထားရနော်ဘယ်ဆန်လာမှာဒီဘက်ကိုတွေ့နေပြီဟိုမှာ compound ထဲမှာတကောင် compound ထဲမှာတကောင်ဒီ compound ထဲမှာတကောင်ရှိရ ပြန်ကဲသွားပြီ shit ခွာခဲ့မှာဘယ်ဆန်ခွာခဲ့မှာ ကျွန်တော် top push တာ2ကောင်3ကောင်ဖြစ်နေတာ မဟုတ်ကဘက်ကိုပြင်းနေဒီမှာနော်ဒီနားမှာနော်အဲ့ကောင်ဒီအနောက်ကကောင်ကျွန်တော် white တက်မှာမရတော့ပြန်ကဲသွားတော့ဒီ smoke ပြစ်ထားရည်ရှိမလာနေပြီပါနောက်မှာကွာကောင်းလိုက်တာကွာ ဒီ bro လီမာသေးပြီနေရာရွှေ့လေး bro လီမာ အကျိုးပတ်ကြီးဆိုကောင်အကောင်လုံးတခိုးတွေပဲကွာဒီကောင်တွေဘလို့ပတ်ပြီးခိုးရလဲမသိဘူးကြည့်လိုက် compound ဝင်မှာပဲရမယ်တခိုးတွေကွာအပေါ်အောက်ဆိုအဲ့မှာထိတ်တောင်ကုန်းထိတ်မှာတခိုးတွေရကောင်တွေအမြင်တိုင်းအတိုင်းပဲကွာဒီကောင်တွေဘလို့ပတ်လာလဲမသိဘူးဘယ်ဘက်ကပဲရမယ် တွေ့လာမှာတခိုးရဲကောင်းနေဒီကောင်တွေ location ကြည့်ရကောင်ပါလားမသိဘူးဒီကောင်တွေပတ်တာအတိုင်းနေပဲကွာမြင်တယ်
တဲ့ဝင်သွားတာတော့မရှိဘူးကျွန်တော်နဲ့တွေ့တယ်အဲ့တိုင်း Yeah, you got it so far. Sorry. Sorry, don't worry about it. No, đi về take combo mà. Compound nào mà. Cái này bé bé cao số mà. Sorry. Xin, chị à. Chị à, anh này要嘛别看嘛。别了，喂喂你。OK，别你对看嘛，别你对看嘛。哎，讲你这啦，哎讲你。 ကဲခဏနားမယ် မဒီကောင် location ဘယ်လိုတော့တွတ်တည်နေ background ဒီကောင်နေပဲခိုးပြစ်တယ်အဲ့ကောင်နဲ့အနောက်ကလည်းမျိုးတင်း နှ တော့ ကောင် ပို့ မဲ ချွေး ရ မှာ ကွာ ကျွန်တော်တကောင်မေးရ ပေးမလို့ဘူးကွာဖဲတဲ့ပြေးလို့များလဲပြေးလို့နောက်လဲပြေးလို့ရှိတယ် ကခဏနာမပြောခဏနိုးပြော နားမယ်ထမင်းတစ်ဆောင်ရိုလီမာခဏစာပို့လိုက်မယ်နော် ready ဖြစ် window update တော့လာတယ် okay loading တော်တော်ကြာကွာဟင်အဲ့ပြန်ပြီးဝင်တဲ့ချိန်ပြောဟုတ်ဘူးဂိမ်းရပြောကဲခဏနေပါဗျာပိတ်ကဲအားလုံးကျေးဇူးပါဘရတို့ရေခဏနားပါမယ်ဖုန်းခေါ်လိုက်